Aujourd'hui, je regarde encore mon téléphone. Enfin, plus précisément ce fond d'écran. Je sens mes poumons se vider brutalement, ma gorge se serrer, mes yeux se remplir de larmes qui ne tarderont pas à couler. Je le sais. Je vis cette situation tous les soirs depuis ton départ. Tous les jours, le même scénario qui se répète en boucle. Mais si tu savais combien tu me manquais. Hier, tu étais là, près de moi, je pouvais te serrer dans mes bras. Aujourd'hui, tu es loin, on ne devait pas avoir le même chemin. Il y a un mois maintenant, alors que je t'attendais, j'ai reçu un coup de fil. Un appel que j'aurais bien voulu éviter. Celui qui m'a détruit, m'a arraché celui que j'aimais. A fait que ma vie d'aujourd'hui ne ressemble à rien. A fait de cette vie un cauchemar, un film d'horreur. Depuis ton décès, je n'ai pas pu dormir 1 heure. Et malgré les calmants, les médicaments toutes les nuits, je me pose tellement de questions. Et j'ai peur. Peur de rêver de toi de nouveau. Te voir souriant, heureux, sur ton vélo juste avant que cette voiture vienne te renverser. Vienne renverser nos rêves, nos projets. Vienne te faucher la vie. Dans les rues de notre petit village, les gens me regardent, chuchotent à mon passage. Ils sont tous au courant de cet accident. Mais pas un seul n'a eu le courage de venir me voir, me parler, essayer de m'aider. Pas un. Tous les vendredis, j'attends à la sortie de mon lycée, là où tu avais l'habitude de venir me rejoindre. Mais tu n'y es plus. Tu n'es plus là, et je m'y fais pas. Je comprends pas pourquoi cette voiture t'a ôté la vie ainsi. On était heureux, et voilà que mon cœur se déchire peu à peu. Mais c'est rien par rapport au tien qui ne retentit plus dans mes oreilles lorsque j'étais couché sur ta poitrine. Regarde ce que je deviens. Ma vie tourne au néant. Je n'ai plus le courage de me lever. Je n'ai plus le courage d'avancer. J'ai envie d'abandonner. Ce vide qui remplit ma vie est bien trop grand. Je sais que je dois pas le faire pour ma famille qui me soutient, mais presque rien me retient. J'ai tant envie de te retrouver, pouvoir entendre ta voix de nouveau, te prendre dans mes bras, te chuchoter à l'oreille que je t'aime et que tu es tout ce qui compte pour moi. Alors si ça ne tenait qu'à moi, je serais déjà auprès de toi. Mais ma famille me soutient à mon chevet. Ils me surveillent, veillent sur moi et ma santé, sur ce que je deviens maintenant que tu n'es plus là. Ils ont bien compris que ça n'allait pas. Mais qu'est-ce que tu veux qu'ils fassent? Tu étais mon premier amour, celui de ma vie, celui qui m'a fait découvrir ce que c'était de se sentir aimé et entouré. Maintenant je me retrouve seule dans ce monde de marge, et tu n'es plus là pour me soutenir. Alors je te fais la promesse de toujours te garder dans mes pensées, et de jamais t'oublier. De jamais oublier nos délires, nos souvenirs, nos moments passés tous les deux. De tout faire pour alimenter cet amour à distance entre le ciel et la terre. Parce que même si tu n'es plus là, je peux pas m'empêcher de t'aimer. J'arrive pas à me rendre compte que t'es définitivement parti, que je n'entendrai plus ta voix, tes blagues, que je pourrai plus me blottir dans tes bras lorsque j'ai froid. Je n'ai que quelques photos, des souvenirs, des messages sauvegardés sur mon téléphone, celui que je garde si précieusement maintenant. J'ai appelé des centaines de fois ton numéro, pour seulement entendre ta voix, qui me signale que tu n'es pas là pour le moment. Mais au fond de moi, je sais bien que cette absence n'est pas momentanée. Mais je l'aurais tellement espéré.